Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Լաւալի շրջափակէն ներս, ուր վերջ գտաւ Լաւալի ՀՕՄՄ-ի երեք օրուայ բանակումը։ Ուրեմն այսօր տեղի ունեցաւ փակման արարողութիւնը, խարոյկահանդէսը եւ փակման հանդիսութիւնը։ Մնացէք մեզի հետ, ինչպէս որ կը տեսնէք, սկաուտները տակաւին տուն երթալու ոչ մէկ նպատակ ունին, ատքան լաւ ժամանակ անցուցած են աս երեք օրերը։ Մնացէք մեզի հետ, միասնաբար լսենք բոլորին կարծիքները այս մասին։ Արազի ափին ծնած ընկեր, էն Արազիդ մենք մատաղ։ Արազի ափին ծնած ընկեր, էն Արազիդ մենք մատաղ։ Մութ բանտերում տանջուած ընկեր, սուրբ տանջանքիդ մենք մատաղ։ Մեզի հետ է այժմ Լաւալի, ՀՕՄՄ Լաւալի մասնաճիւղի խմբապետուհի քոյր Զապէլ Թորոսեանը, բարեւ։ Բարեւներ։ Քոյր Զապէլ, մենք այսօր մեծ հիացմունքով դիտեցինք խարոյկահանդէսը եւ իսկապէս մեծ հպարտութիւն զգացինք, իրենց այդ հայեցի դաստիարակութիւնը, որ կը տրուի ՀՕՄՄ Լաւալի մէջ, մեզի համար մեծ, մեծ հաճոյք էր։ Ձեզի համար վստահ եմ, որ դիւրին գործ մը չէ, այս օտար ափերուն այսպիսի գործ մը կատարելը, բայց ձեր հետ բերած էք փորձառութիւնը Սուրիայէն եւ կը տեսնեմ նոյն ձեւով հոս ալ կը շարունակէք։ Ի՞նչ են ձեր դժուարութիւնները։ Ես կը կարծեմ, որ որպէս ՀՕՄՄ-ական, ՀՕՄՄ-ականը ուր որ երթայ, աշխարհի չորս ծագերուն պիտի կատարէ իր առաքելութիւնը։ Մենք ՀՕՄՄ-ականներս միշտ պատրաստ ենք հայ ազգին կողքին, իսկական հայեր պատրաստելու եւ ՀՕՄՄ-ի նպատակն ալ այն է՝ հայ մարմնակրթական ընդհանուր միութիւն։ Ինչպէս որ ըսիք, հայեցի դաստիարակութիւն, կը փորձենք աս օտար ափերուն քիչ մը գոնէ մեր միջավայրներու մէջ պզտիկները հայեցի դաստիարակութեամբ հայ մեծնան, հայ ընտանիքներ կազմեն եւ այսպէս սերունդները շարունակուին։ Կ'ունենանք երբեմն դժուարութիւններ, օրինակ փոքրիկներ կան, որ հայերէն կարդալ չեն գիտեր, եւ մենք կը փորձենք ինչ որ պիտի տպենք անպայման հայերէն ըլլայ, որպէսզի զօրացնենք իրենց մէջ այդ հայերէն կարդալու փափաքը, ինչու չէ կը թարգմանենք երբեմն հայերէն նախադասութիւնները անգլերէն տառերով, սակայն պատասխանատուներ իրենց հետ միասին կը նստին, կանչերը եւ երգերը եւ ինչպէս պէտք են, բոլորս միասին կ'աշխատինք, որ պզտիկները պահենք հայ, որը կը կարծեմ շատ կարեւոր է։ Շատ։ Քոյր Զապէլ, այս երեք օրուայ բանակումը ինչպէ՞ս ընթացաւ, ընդհանրապէս ի՞նչ կար յայտագրին վրայ։ Ուրեմն այս երեք օրուայ բանակումի մէջ ունէինք զանազան, ըսենք, յայտագրի կէտեր, ինչպէս ատ ըլլայ դաստիարակչական, մարզական, կազմակերպչական, ինչպէս նաեւ յատուկ զրոյցներ, որ կատարեցինք մեծերուն, արի-արենուշներուն հետը, իմանալու թէ իրենք ինչեր կը մտածեն, ինչ է իրենց կարծիքը Գանատայի մասին, ինչ է իրենց կարծիքը հայութեան մասին եւ ինչպէս կրնանք իրենց մէջը, ինչպէս որ ըսի, զօրացնենք հայկական ոգին։ Եւ իրենց հետաքրքրութիւնը ինչպէ՞ս տեսաք։ Կը հաւատաք, թէեւ մեր բանակումը այսօր երեք օր է, այսօր արդէն սկսան առաջարկներ, քոյր Զապէլ, գալ տարի անպայման մէկ շաբաթ ընենք, քոյր Զապէլ, անպայման 10 օր ընենք, քոյր Զապէլ, երեք օրը բաւարար չէ։ Իսկապէս մեզ համար մեծ հաճոյք է պզտիկներուն հետ շատ ժամանակ անցընելը։ Թէեւ անքուն ենք ես եւ իմ խմբապետական կազմս երեք օրուայ տեւողութեամբ, սակայն մեզ համար մեծ հաճոյք է։ Կը կարծեմ յառաջիկայ տարիներուն մենք ալ աւելի կազմակերպուած կ'ըլլանք, ինչպէս գիտէք, տակաւին նոր միութիւն ենք Լաւալի մէջ, մենք ալ քիչ մը աւելի ուժ կ'ունենանք, աւելի կարողականութիւն կ'ունենանք եւ աւելի երկար բանակումներ կ'ընենք։ Եւ ինչ որ լսեցինք, գալ տարի բանակումը ասկէ աւելի հեռու տեղ մը պիտի ըլլայ, բնութեան մէջ, ինչ որ կարծեմ աւելի պիտի խրախուսէ բոլորիդ։ Ինչ ըսենք, ձեր վարձքը կատար, շարունակեցէք այս գործը, հրաշալի աշխատանք է որ կը տանիք, բրավօ։ Շատ շնորհակալ ենք ձեզմէ եւ Հորիզոնէն անշուշտ։ Պատուի առ։ Պատուի։ Պատրաստ։ Խումբ, աջ ձախ, դարձ։ Քայլ առաջ, օն։ Մեզի հետ է այժմ Լաւալի Հոմենտմենի մասնաճիւղին ատենապետ Րաֆֆի եղբայր, Րաֆֆի Հատիտեանը, բարեւ։ Բարեւ, քոյր Թամար, ընկերուհի Թամար ըսեմ, ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ։ Եղբայր Րաֆֆի, մենք այսօր ուրեմն ներկայ էինք եւ մեծ հիացմունքով դիտեցինք խարոյկահանդէսը։ Կ'ուզենք քանի մը տեղեկութիւն տաք, ըսենք, Լաւալի Հոմենտմենի մասին։ Նախ սկսելու համար սկաուտութիւնը, թիւը քանի է, ինչպէս կ'ընթանան իրենց հաւաքները, որ օրերն են եւ այլն։ Այո, սկաուտութիւնը ներկայիս նախ, ան ալ ըսեմ, որ Լաւալի մասնաճիւղը հիմնուեցաւ 2010-ին եւ եկող տարին պիտի ունենանք մեր 10-ամեայ յոբելենեանը ըսեմ։ Եւ սկաուտութեան աշխատանքը մօտ 3 տարի է, 2.5-էն 3 տարի է, որ սկսաւ աշխատանքը։ Աւելի ըսեմ, Սուրիոյ աս ներգաղթի եկողները սկսան աշխուժացնել եւ բաւական լաւ տեղ հասաւ, արդէն կարծեմ այսօր փաստը հոս էր, եւ աւելի օրէ օր կը յառաջանայ եւ նոր քայլեր կ'առնենք կոր, կը յառաջդիմէ կոր։ Իրենց հաւաքները ձմեռուայ պարագային կ'ըլլայ շաբաթ օրերը, շաբաթ օրուայ, քանի որ ծնողներուն անանկ յարմար է, բայց ամառուայ աս մենք ձեռնարկ մը կազմակերպած ենք, Հոմենտմեն պարտէզ ձեռնարկ, ան ինչ որ խորովածի սպասարկութիւն կ'ըլլայ, խանդավառութիւն կ'ըլլայ չորեքշաբթի օրերը։ Անոր հիման վրայ սկաուտ խորհուրդը որոշում առաւ, որ ժողովները ըլլան չորեքշաբթի օրերը եւ ծնողները, որ կը բերեն իրենց զաւակները, հոս ներկայ ըլլան եւ աս մթնոլորտը վայելեն ըսեմ, խորովածի։ Թիւը ո՞ւր հասած է Հոմենտմեն Լաւալի սկաուտներուն։ Հոմենտմեն Լաւալի սկաուտները մօտաւոր 150-էն 170 հոգի են, ինչ որ գիտեմ, ան ալ ըսեմ, մօտ 85 հոգի մասնակցութիւն ունէինք այսօր երեխաներէն, ոչ խմբապետներէն, ըսեմ, մասնակցող սկաուտ։ Ատ հիման վրայ, որ որոշ տարիք մը պէտք է ամբողջացուցած ըլլայ, որ բանակումի մասնակցի։ Եւ մաս կը կազմէք Գանատայի, Scouts Canada-ի։ Ներկայիս Scouts Canada-ի մաս չենք կազմեր, բայց աշխատանքները կայ, որ ապագային ատ ըլլայ, եւ մեր նպատակը ատ է, որ աւելի կազմակերպուին, աւելի մեծնայ աճի թիւը եւ զօրանան, ատ ձեւով երթանք Scouts Canada-ի եւ աւելի լաւ արդիւնք տալու հիման վրայ։ Եղբայր Րաֆֆի, շատ շնորհակալ ենք։ Կը շնորհաւորենք նաեւ ձեր նոր պաշտօնը իբր ատենապետ Լաւալի եւ յաջողութիւն կը մաղթենք։ Շնորհակալ ենք։ Մեզի հետ է այժմ Լաւալի Հոմենտմենի վարչութեան մօտ սկաուտական ներկայացուցիչ եղբայր Լեւոն Իսկենտերեան, բարեւ։ Բարեւ ձեզ, բարի եկած էք։ Եղբայր Լեւոն, ուրեմն իբր վարչական անդամ, ինչպէ՞ս կ'արժեւորէք Լաւալի սկաուտական այսօրուայ գոնէ խարոյկահանդէսը։ Ուրեմն ընդհանրապէս ես ոչ թէ միայն խարոյկի մասին, կ'ուզեմ անդրադառնալ սկաուտութեան գործունէութեան մասին։ Ասկէ 2 տարի առաջ, երբ որ վարչութիւնը որոշում առաւ, կար վարչութիւն արդէն, Հոմենտմեն կար Լաւալի մէջ, սակայն սկաուտական շարժումը չկար։ Երբ որ որոշում առաւ սկաուտութիւնը հիմնել 2 տարի առաջ, հրաւիրեցին կարգ մը խմբապետներ, որոնք դուրսէն եկած էին, դուրսէն, Սուրիայէն եկած էին, Լիբանանէն, մեծամասնութիւնը Սուրիայէն, գաղափարը տուին, որ սկսին սկաուտական շարժումը, նպատակ ունենալով, որ ըլլայ եկեղեցւոյ, ըլլայ դպրոցին կողքին հայապահպանման այդ աշխատանքը տային։ Արդէն ընդառաջելով այդ աշխատանքը, սկիզբը մօտ 35 հոգի անդամներ ունէինք։ Այդ խումբը սկսաւ արդէն ճիշդ սիւնի գունդի նման մեծանալ, մեծանալ եւ արդէն այսօր արդէն մենք կը թուենք մօտաւորապէս 148-էն 170-ի մօտ անդամներ, մօտ 22-ի մօտ երիտասարդներ խմբապետական կազմը, որ աշխոյժ ձեւով կը ծառայեն։ Իսկ գալով մեր բանակումին եւ խարոյկին անդրադառնալով, Մեր երկրորդ բանակումն էր այս տարի արդէն։ Մենք դիտումնաւոր այս Լաւալի կեդրոնի շրջափակէն մէջ ուզեցինք ընել մեր բանակումը, հակառակ որ մեզի համար քիչ մը պայմանները նպաստաւոր չէր, ըլլայ քնանալու պայմաններով կամ զուգարաններու, սակայն նպատակը հետեւեալն էր, թէ որպէս մեր նորակազմ խորհրդական կամ սկաուտական շարժում տարիքը, միջին տարիքը պզտիկ են տակաւին, թերեւս իրենց ծնողներէն հեռու երկար ժամանակ չեն կրնար ժամանակ անցնել։ Երկրորդ նպատակը, որ ինչպէս որ կը տեսնէք այսօր, յատուկ եռուզեռ մը, յատուկ հետաքրքրութիւն մը, աշխատանք մը կայ, որ ըլլայ ծնողները, ըլլայ համակիրները, բոլորն ալ մասնակից կ'ըլլան մեր աշխատանքին եւ ինչու չէ, ականատես տեսնեն, թէ իրենց զաւակները ինչ ձեւով անցուցին աս երեք տարուայ իրենց փորձառութիւնը կամ բանակումի ընթացքը։ Այս է հիմնական նպատակը։ Մենք կը յուսանք, որ արդէն խարոյկն ալ դուք արդէն տեսաք ինչպիսի եռօրեայ բանակում մըն էր եւ ինչ որ յայտագիր պատրաստուած էր, տեղւոյն վրայ օրական 2 ժամ կամ 1 ժամ աշխատանքով, տարուայ ընթացքին ինչ որ իրենք երգեր սորված էին կամ գաւազանով մարզանքը, յատուկ սկաուտական մարզանքները կամ բուրգը եւ այլն, այս էր որ ներկայացուցին։ Վստահ որ սխալներ թերեւս նկատուեցաւ, բայց մեր զաւակներն են, բոլորն ալ ընդունելի են աս մեզի համար, մեր սրտին կը խօսին ամէն մէկ խօսքով։ Այս էր նպատակը։ Ես կը կարծեմ, թէ յաջող կը սեպուի, թէ որպէս որակի, թիւով, բանով, մակարդակով, քանի որ 110 հոգի այսօր այս կեդրոնէն ներս մասնակցիլը մեծ յաջողութիւն է։ Երկրորդ, իրենց անփորձանք եւ լաւ ձեւով իրենց տրուած դասախօսութիւնները եւ ինչ որ տարուայ ընթացքին ստացած էին աշխատանքները, ուղղակի գործադրեցին գետնի վրայ։ Յաջող կը սեպեմ եւ կը յուսամ, որ մեր այս սկսած առաքելութիւնը, սուրբ գործը կ'ըսենք, քանի որ կարծեմ թէ սուրբ է, ան որ սկաուտ եղած է, ան որ հոմեդմենական եղած է, սրտին կը խօսի, լաւ կը հասկնայ ես ինչի մասին կ'անդրադառնամ։ Յուսամ այս աշխատանքը լաւ ձեւով, ինչպէս դրօշարշաւը կայ, մէկը միւսին կը յանձնէ աշխատանքը, կը յանձնենք զիրար, այսօր կանք, մենք մեր փորձառութիւնը կը փոխանցենք, ինչպէս քիչ առաջ նկատի առիք, խմբապետ մը պաշտօն ըրաւ, մէկը միւսին փոխանցելու եւ իրար շարունակելու փորձառութեան աշխատանքը կայ մէջը։ Շատ շնորհակալ ենք, ուրեմն ձեր վարձքը կատար եւ նորանոր յաջողութիւններ։ Նմանապէս, բարի եկած էք, բարի վայելում։ Ձեր անունները ի՞նչ են։ Ստեֆանի, Փալենի, Սեւան։ Դուք բանակում ըրի՞ք երէկ օր։ Այո։ Ի՞նչ սիրեցիք բանակումին, ամենէն շատ ի՞նչ սիրեցիք։ Երգելը, խաղերը, լեցուն բաներ։ Շատ աղուոր էր հոստեղ ամէն մարդու հետ ըլլալը, ամէն հաճոյք կայ հոստեղը։ Դուն ի՞նչ սիրեցիր։ Երբ որ ամէն մարդ կը պարէ, կրակին շուրջ կ'երգենք։ Դաշնակցություն քաղցր է։ Դրօշակներու մէջ է։ Դրօշակներու մէջ է։ Եռագոյնը բարձր է։ Եռագոյնը բարձր է։ Հայաստան երթալ կ'ուզէ։ Հայաստան երթալ կ'ուզէ։ Արարատ տեսնել կ'ուզէ։ Արարատ տեսնել կ'ուզէ։ Հայաստան երթալ կ'ուզէ։ Հայաստան երթալ կ'ուզէ։ Արարատ տեսնել կ'ուզէ։ Արարատ տեսնել կ'ուզէ։ Ստեփանակերտի մէջ։ Ստեփանակերտի մէջ։ Բանակում ընել կ'ուզէ։ Բանակում ընել կ'ուզէ։ Արարատի գագաթին։ Արարատի գագաթին։ Թքել թուրքին ճակատին։ Թքել թուրքին ճակատին։ Թքել թուրքին ճակատին։ Թքել թուրքին ճակատին։ Մեզի հետ է այժմ Րաֆֆի Չալօղլեանը։ Րաֆֆի, մենք ուրեմն մեծ հպարտութեամբ վկայեցինք ձեր նոր պաշտօնը, եթէ կրնաք խօսիլ այդ մասին։ Այո, ես այս պաշտօնովս շատ ուրախ եմ եւ կ'ուզեմ բոլոր անդամները հասնին իմ պաշտօնիս եւ ինչ անշուշտ աւելի բարձր պաշտօններու, քանի ՀՕՄ-էն զատ բան մը չկայ, որ մեզի իրար կը միացնէ, միշտ աս լաւ միջոցներ, մթնոլորտը կը պատճառէ մեզի, միշտ իրար հետ ուրախ կը մնանք եւ Իսկ ի՞նչ է ճիշդ ձեր նոր պաշտօնը, ճիշդ ի՞նչ է։ Իմ պաշտօնս սկաուտ Արի Արենուշ միաւորութին պատասխանատուն։ Ձեզի ամենայն յաջողութիւն կը մաղթենք։ Շատ։ Շնորհակալութիւն։ Մեզի հետ է այժմ եղբայր Արպի Ղազարեանը, որ Գանատայի շրջանային սկաուտ խորհուրդի ատենապետն է։ Բարեւ։ Բարեւ, Թամար, ինչպէ՞ս էք։ Շատ լաւ, եղբայր Արպի, իբր Գանատայի շրջանային խորհուրդի ատենապետ, ինչպէ՞ս կ'արժեւորէք Լաւալի աս նորակազմ սկաուտական շարքերը, որ եկան միանալու եւ հարստացնելու գանատական սկաուտական խորհուրդը։ Այո, ուրեմն ասի կ'ըլլայ իր երկրորդ ընդհանուր բանակումը, եւ ամէն անգամ գալուս փոխանցեցի խօսքիս մէջը խարոյկահանդէսին, որ աւելի նոր ուժ, թափ մը կը տեսնենք, նոր ինչ որ տարուայ ընթացքին կը սորվին, անոնք կը տեսնենք։ Կազմը կը զօրանայ կոր, շարքերը կը լեցուին կոր, պզտիկները կը լեցուին, կը մեծնան, նոր մէկը կու գայ եւ կը խանդավառուի ամբողջ կազմը։ Ինչ կը վերաբերի շրջանի մէջ, նոյն թափը կը զգանք։ Ժողովները պէտք է այլեւս աւելի մեծ ձեւով կազմակերպենք։ Գաղափարները անշուշտ անվերջ եւ շատ, ինչպէս տեսաք, շատ բան են, երեւակայական աշխարհը իրենց բաւական զօրաւոր է, եւ ատիկա կը փոխանցուի խմբապետներուն ալ անշուշտ եւ անշուշտ միութեանց մարմիններու մէջ։ So շատ խանդավառ ենք, որ երրորդ, ներողութիւն, երկրորդ մասնաճիւղ մը կայ Քեպեքի մէջ, իսկ Գանատայի մէջ, երբ որ սկաուտական գետնի վրայ կը խօսինք, ասիկա կ'ըլլայ հինգերորդ մասնաճիւղը, ըսենք երրորդն է, բայց ուրիշ երկու փոքրաթիւ մասնաճիւղերը, անոնք ալ վերաշխուժացման բանի մէջ են, Քեմբրիջը եւ Սենթ Քաթրինզը, որ անոր ալ փառք կու տանք։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր վարձքը կատար։ Մերսի, շնորհակալութիւն։ Մեզի հետ են այժմ խումբ մը գայլիկներ։ Բարեւ։ Բարեւ։ Աս երեք օրուայ բանակումին ի՞նչ սորվեցաք։ Կանչեր, երգեր, աղուոր խօսքեր, մոտելներ, աղուոր, ասանկ բաներ։ Ամենէն շատ ի՞նչ սիրեցիր։ Խարոյկահանդէսը։ Այսօրուայ ձեր հանդէսը շատ դժուար էր պատրաստելը։ Ոչ շատ, դիւրին էր։ Մեզի համար ոչ։ Մեզի համար ոչ։ Ոչ։ Կը սիրե՞ս գայլիկութիւնը։ Այո։ Ամենէն շատ ի՞նչը կը սիրես գայլիկութեան մէջ։ Կանչ սորվիլ, խաղալ, ուրախանալ։ Դուն ի՞նչ կը սիրես գայլիկութեան մէջ։ Պարել։ Պարերը։ Ես կը սիրեմ, շատ աղուոր տեղ է, շատ, շատ աղուոր ճաշեր կ'ընեն, շատ աղուոր կ'անցնենք օր։ Մեզի մէկ հատ կանչ մը կ'ընէք, գիտէ՞ք կանչ մը ընել, ըրէք հատէ։ Բրավո, բրավո ձեզի, շատ աղուոր է։ Դուն կը սիրե՞ս գայլիկութիւնը։ Այո։ Ամենէն շատ ի՞նչը կը սիրես։ Երբ որ երգենք եւ կը խաղանք։ Եւ երբ որ բանակումին ատեն ամէն ընկերները կը միանան։ Ապրիք, բրավօ։ Մեզի հետ է այժմ ՀՈՀԻԹԱ Լաւալի Սարգիս Սէթլեան կոմիտէի ատենապետ, ընկեր Հովիկ Թիւֆէնքճեանը, բարեւ։ Բարեւ, Թամար։ Ընկեր Հովիկ, նախ կը շնորհաւորենք ձեր ալ նոր պաշտօնը իբր ատենապետ եւ, ուրեմն, այսօր բոլորս միասին դիտեցինք այս խարոյկահանդէսը, կ'ուզէի գիտնալ, որ իբր Լաւալի կեդրոնի ատենապետ ինչ էին ձեր զգացումները։ Իսկապէս, երկու տարի է, սկաուտական շարժումը զարգացած է եւ մեծ խանդավառութիւն բերած է շրջանին մէջ եւ կը գնահատեմ իսկապէս սկաուտական եւ ընդհանուր առմամբ Հոմեթմենի վարչութիւնը, գնահատելի է, ուրիշ ըսելիք չունիմ։ Իսկ ի՞նչ ունիս ըսելիք թիւին մասին, այսինքն երկու տարուայ մէջ պէտք է ըսել, որ բաւական մեծ է թիւը սկաուտներուն։ Կրնամ, քիչ առաջ տակաւին հարցուցի եւ կրնամ ըսել, որ 125 սկաուտ ունի այսօր Հոմեթմեն Լաւալը, իսկապէս մեծ հպարտութիւն է եւ մեծ ուժ է շրջանին համար։ Շատ շնորհակալ ենք, ուրեմն ձեր վարձքը կատար։ Մերսի, ձեր ալ վարձքը կատար։ Բարի եկաք, բարի եկաք, Թամար։ Լաւ է։ Պատկերը շատ ակտիվ է, գիտես, միայն ճաշարան չէ։ Հոս ի՞նչ կ'ընէ։ Մեր արհեստանոցն է, ըսենք, ուր անընդհատ կ'աշխատինք եւ մենք կ'աշխատինք եւ աշխատող տիկիններու աշխատանքները կ'արժեւորենք։ Արժէքի կ'անցնենք, օրինակ համար, ահա, տիկիններ բերած են ասոնք, այս բաները, եւ ծախու դրած են։ Մենք ալ կը ներկայացնենք, որովհետեւ մեր կոլեկցիոնները ծախու չեն։ Ասոնք ծախու չեն։ Ցոյց կու տանք հիւրերուն, օտարներուն։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Պուրճ Համուտի մէջ Պատկեր ճաշարանէն ներս եւ մեզի հետ է սեփականատէր Արփի Մանկասարեանը, բարեւ։ Բարեւ, բարեւ, բարի եք եկած։ Բարի տեսանք, Արփի, նախ շնորհակալութիւն մեզի ընդունելուն համար։ Կ'ուզենք գիտնալ Պատկեր ճաշարանին իւրայատկութիւնը ինչ է։ Նախ, ոչ թէ շտկեմ, այլ յստակացնեմ։ Ճաշարան չէ, ինքը հայ տուն է։ Հիմա ուր որ նստեր ենք, հայ տան ճաշասենեակն է։ Ամբողջութիւն մըն է, հայ տիկիններ կ'աշխատին, միշտ բաց պահելու համար այս տունը։ Այդ հայ տիկինները ի՞նչ կ'ընեն։ Ներսը խոհանոց, համով ճաշեր կը պատրաստեն, հայկական ճաշեր կը պատրաստեն, որպէսզի եթէ եւ հայ ժողովուրդը, եւ օտարներ, որտեղ ընդհանրապես օտարներ կու գան, գան եւ ծանօթանան հայ ճաշատեսակներուն։ Մենք ատոնք կը պահենք եւ պատմութիւն որպէս կը ներկայացնենք, կը բացատրենք մարդոց իրենց խորքը, ինչ են անոնք, ինչու աշխատին, ինչու կը պահպանենք, ժառանգութեան իմաստը, մեր հայ մշակոյթի ժառանգութեան իմաստը։ Ասանկ ակտիվ մարդիկ են, թագեր կը շինենք։ Աս բանին, ղափամայի օրուան, չէ՞ որ Հալոուինին կը հանդիպի, մենք ալ հայկական Հալոուին ըրինք, ամբողջ ներկաները Մեծ շուքով կը տօնենք այդ օրը, ղափամաները դարձնենք, կը պարենք, կ'երգենք, ժողովուրդը կ'ելլէ կը պարէ, օտար, ոչ հայ եւ հայ, եւ թագեր շիներ էինք, բոլոր ներկաները հայ թագաւոր եւ հայ թագուհի վերածած էինք։ Ասիկա Լեւոն թագաւորին թագն է, իսկական պատկերէն առած ենք։ Առիթներու համար աշխատելու տեղ է, կամ միջինքի համար նուէրներ պիտի ըսենք տանք տիկիններուն այստեղ, կը նստինք մտահանացումով մը, մեզի եկած նուէրներ, կտորները, դերձակները, բոլորը բանի մը կը վերածենք, անուշիկ նուէրներ կը վերածենք եւ նուիրենք, կամ ձեռագործներ կան հայկական զանազան շրջաններէ, մեր անձնական հաւաքածոներն են, ատոնք օտարներուն դիմաց կը բանանք եւ կը բացատրենք։ Եւ կան տիկիններ, որոնք կ'ուզեն ծախել իրենց ձեռքի գործերը, գեղեցիկ աշխատանքները, արուեստի գործերը, կը բերեն այնտեղ կը ցուցադրեն, ծախելու բաներ ալ ունենք, վաճառելու փոքր հաւաքածոներ ունենք, մնացած ամբողջը մեր անձնական հաւաքածոներն է, որպէսզի ծանօթացնենք հայ մշակոյթը։ Վերի հարկը, որտեղ ամբողջ կառոյցը յատկացուած է հայ մշակոյթի ժառանգութեան, վերի հարկն ալ վայր մըն է, ուր երաժշտական երեկոներ կազմակերպենք, ինչպէս որ քիչ մը առաջ Ազնաւուրին, Շարլ Ազնաւուրին եւ Միշել Լեբրանին յատկացուած մրցանք մը ունէինք եւ ութը հոգիներ, հայ եւ ոչ հայ, մասնակցեցան եւ մրցանակակիրներ եղան եւ նոյնիսկ իրենց առիթ պիտի տրուի, որպէսզի իրենք կարենան Շարլ Ազնաւուրին երգերէն այստեղ երգել եւ կամ այդ ժիւրիի անդամներէն մէկը, որ շատ լաւ երգիչ մըն է, ան իր խումբի մէջ պիտի առնէ։ Այսինքն, առիթ կու տայ պատկերը երիտասարդներուն կամ նոր սկսնակներուն, որպէսզի իրենց կեանքի մէջը բարեփոխութիւն եւ դէպի յանդուգն սկիզբի մը մշակոյթի աշխարհի մէջ երեւնայ։ Աս բոլորը միացուցած էք այս տունով։ Այո։ Թէ մշակոյթը քաջալերելու, թէ հայկական ճաշը ներկայացնելու, թէ օգնելու այդ մամիկները, որ կը պատրաստեն ճաշը եւ մրցոյթները։ Ի՞նչն էր, որ ձեզի մղեց արդի այսպիսի մտահղացում մը։ Դէ, մեր տանը մէջ ապրուած մթնոլորտը այնքան սիրելի էր, մեր մեծերը այնքան մեզի սիրեցին, իրենց սիրեցին, այդ սէրը ուզեցին պահպանել, երկարատեւ պահպանել։ Ուրեմն սիրոյ զգացում մը կար, որ կ'ուզէին մնայ եւ փոխանցենք ուրիշին, ինչպէս որ մեր մեծերը մեր հանդէպ ունէին այդ սէրը, մենք ալ նոյն այդ սէրը, որ ժառանգեր էինք, որպէս ժառանգութիւն, մենք ալ աշխարհին փոխանցենք։ Ասիկա, օրինակ, գործիքն է, Անճարէն մենք առած ենք, Անճարի վերջին ջուլհակին գործիքն էր ասիկա։ Աս ալ Պուրճ Համուտ, Նազարէթ Պէսերէքեանին Պուրճ Համուտի վերջին գործիքն էր ասիկա, մեր քովն է։ Գորգի համար, Կարպետի գործիքը։ Այո։ Ասիկա մենք գնած ենք, սիրած եմ աս գործը, աննուէր է։ Ասիկա հայրիկիս գործերն են, մեծ մայրիկս է, Նազելին, եւ հօրաքոյրս է, Պերճուհին։ Անիկա ընկերուհի մը, որ ճարտարապետ է, Փարիզ ցուցահանդէս, ցուցադրութիւն տուաւ, ես գացի, ինքը չկրցաւ երթալ Փարիզ։ Շատ շնորհակալ ենք, Արփի, այս բոլոր տեղեկութիւններուն համար։ Ուրեմն դուք լսեցիք Արփին։ Պատկեր հայկական տունը շատ դիւրին կը գտնէք Պուրճ Համուտի մէջ, Տէր Մելքոնեան թատերասրահին ճիշդ դիմացն է։ Փողոցի մէջ է։ Փողոցի, նոյն փողոցին վրայ է, եւ պէտք է անպայման այցելել այս հայկական տունը։ Ձեզի կը մաղթենք ուժ, որպէսզի շարունակէք այս առաքելութիւնը։ Ես շնորհակալութիւն կը յայտնեմ ձեր սփռման համար, Հայ Հորիզոն բանն է, հեռուստատեսիլի կայանն է, որ հոգնութիւնը ստանձնած է եւ յանձնառութիւնը ստանձնած է, պարտականութիւն տուած է ձեզի, որ երթաք ասանկ կարճ միջոցի մէջ, աս տաք, խոնաւ, այո, օդին մէջ, գաք, շատ կարճ ժամանակի մէջ, խտացուած այսպէս, գիշերով, թէկուզ, գաք, հետաքրքրուիք, հարցնէք, ձայնագրէք եւ սփռէք, ողջոյն Գանատայի, գանատահայ բնակչութեան, դուք ալ մեզի պէս զոհողութիւններ կ'ընէք, այո, դիւրին չէ, մենք մօտ-մօտ ենք, քով-քովի ենք, այնտեղ հեռու են մարդիկ իրարմէ, պէտք է մղոններ կտրեն, բայց երբ մտքի մէջ պահէք, ըսենք, կեդրոնացած, որոշուի, որ այո, մենք պիտի մնանք հայ, մենք պիտի մեր զաւակները հայութեամբ պարուրենք, պիտի ընեն զոհողութիւնները, որպէսզի պահպանուի, հայ ընտանիքներ կազմեն։ Թէ ոչ, պիտի հանենք, մեղք է մեր ժողովուրդը, ասքան զոհողութիւն որ ըրեր մեր մամիկները, որ ողջ մնան, ասքան արժէքաւոր բան մըն ենք, ազգ մըն ենք, պիտի որ ընենք այս զոհողութիւնը, դուք ձեր կողմէն, մենք մեր կողմէն։ Դուք կ'ընէք այդ մէկը լաւագոյն ձեւով։ Ուրեմն, նորանոր վերելքներ ձեզ։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ, Թամար։ Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Համազգայինի Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան ճեմարանէն ներս։ Այսօր տեղի ունեցաւ իրենց աւարտական հանդէսը՝ 2018-19 տարեշրջանի վկայականներու բաշխման հանդիսութիւնը։ Ուրեմն մնացէք մեզի հետ, միասնաբար վայելենք այս հունձքը։ Հինգշաբթի, 4 յուլիս 2019-ի երեկոյեան ժամը 7-ին Համազգայինի Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան ճեմարանի դոկտոր Ադրինէ Գարագաշեան մարզամշակութային սրահին մէջ տեղի ունեցաւ 12-րդ աւարտական դասարանի վկայականներու բաշխման հանդիսութիւնը, ներկայութեամբ Լիբանանի հայոց թեմի առաջնորդ գերաշնորհ Նարեկ եպիսկոպոսի, ներկայացուցիչ տէր Նարեկ աւագ քահանայ Հեճինեանի, պետական երեսփոխան Յակոբ Թերզեանի, քաղաքական կուսակցութիւններու, մարմիններու եւ միութիւններու ներկայացուցիչներու, հայկական վարժարաններու տնօրէններու, ճեմարանի ծնողներուն, շրջանաւարտներուն, դպրոցի բարեկամներուն, անձնակազմին, տնօրէնութեան, խնամակալութեան եւ Համազգայինի կեդրոնական վարչութեան։ 11-րդ դասարանին կողմէ Ռուբէն Խաչատուրեան ողջերթի ուղերձով անդրադարձաւ աւարտական դասարանի աշակերտներուն հետ իրենց ապրած յիշատակելի օրերուն, ապա յաջողութիւն եւ բարի երթ մաղթեց անոնց։ Դուք մեզի սորվեցուցիք, թէ ինչպէս կրնանք այս երեք տարիներու ծանրաբեռնուածութեան մէջէն ելնել։ Դուք մեզի սորվեցուցիք ինչպէս ճեմարանական ըլլալ։ Մենք ուզեցինք ձեզի նմանիլ եւ շատ յաճախ ձեզ կապկած ենք։ Օրինակ, անմիջապէս որ առիթը ներկայացաւ եւ դուք մէկ օր դպրոցէն բացակայեցաք, ձեր տանիքը ելանք, արդէն մենք մեզ աւարտական դասարան կարծելով։ Իսկ ձեր վերջին զանգին օրը արդէն իսկ մեր WhatsApp խումբին անունը Թերմինալ դրինք։ Այնուհետեւ յայտագիրը ընթացաւ շրջանաւարտներու հրաժեշտի խօսքերու եւ գեղարուեստական բաժինի համադրման ներկայացումով։ Գայէլ Գրիգորեան քանոնով, Նարեկ Մեսրոպեան կիթառով եւ Կարօ Գրիգորեան դաշնամուրով նուագեցին կոմիտասեան երգերու շարք մը։ Ապա Շարլ Ազնաւուրի «Լա Պոէմը» Վաքօ Հաշօղլեան սրինգով եւ Կարօ Գրիգորեան դաշնամուրով։ Նուագներուն յաջորդեց 10 եւ 11-րդ դասարաններու աշակերտներուն վրացական պարը։ Որմէ ետք աւարտական դասարանէն խումբ մը աշակերտներ ասմունքեցին Պարոյր Սեւակի «Անլռելի զանգակատունէն» «Ղօղանջ թաղման եւ յարութեան»։ Մեր հայկական երգարանը։ Յարդը մեզնից դու ես, Մաջրատ, յարդը մեզնից ձորերը դու, յարդը մեզնից Կակար դու Սեւ։ Լուրտը մեզնից երկինքը դու, շուրթը մեզնից դու համբոյրը, ցուրտը մեզնից, իսկ դու կրակ, իսկ դու օճախ, իսկ դու թոնիր։ Եւ մեզանից արդ ընդունիր մեր աղջիկի այս խաչբուռը, այս խաչբուռը քո իսկ հերկին։ Ընդունիր դու մեր երգի մշտահնչուն նուագարան, ընդունիր դու մեր ցածուցիր մասունքների հաւաքարան։ Գեղարուեստական յայտագրէն ետք Ճեմարանի տնօրէն Փաուլա Եղիայեան բեմ բարձրացաւ մրցանակաբաշխութեան համար։ Մրցանակաբաշխութենէն ետք Փաուլա Եղիայեան փոխանցեց տնօրէնութեան խօսքը։ Ան ըսաւ. 2019 թուականը յոբելեաններով հարուստ տարի մըն է։ Եւ ահա Կոմիտասեան կաքաւիկի եւ կռունկի երաժշտութեամբ հասակ առած, Թումանեանի «Կաթիլ մը մեղրով» սնած եւ Շանթի մանկավարժական սկզբունքներով դաստիարակուած ճեմարանաւարտներու մեծ ընտանիքին այսօր կը միանան 30 նոր շրջանաւարտներ։ Երիտասարդուհիներ եւ երիտասարդներ, որոնք թէեւ այսօր ֆիզիքապէս կը բաժնուին իրենց դպրոցէն, սակայն վստահ ենք, որ իրենց հոգիներու մէջ պիտի պահեն Ճեմարանի յատուկ հայաբոյր ու մտերմիկ մթնոլորտը, պիտի առաջնորդուին ճեմարանական ոգիով եւ ամուր կառչած պիտի մնան այն բոլոր սկզբունքներուն, որոնց հիման վրայ կազմաւորուեցան եւ ծաղկեցան։ Այս տարուան պրովէի պետական քննութիւններուն ներկայացած մեր 25 աշակերտներէն 24-ը յաջողած են եւ 24-էն 9-ը արժանացած յիշատակութիւններու։ Իսկ աւարտական դասարանի ֆրանսական պաքալորիայի քննութիւններուն ներկայացած 30 աշակերտները բոլորը յաջողած են եւ 30-էն 20-ը արժանացած յիշատակութիւններու։ Եւ հիմա խօսքս կ'ուղղեմ ձեզի, սիրելի շրջանաւարտներ։ Նախ եւ առաջ կը շնորհաւորեմ ֆրանսական բաքալորիայի ձեր բացարձակ յաջողութիւնը։ Եւ կը մաղթեմ, որ վայելէք նման պատուաբեր յաջողութիւններ ձեր կեանքի ընթացքին, ուր որ գտնուիք եւ ինչ որ ալ ըլլան ձեր պայմանները։ Ձեր ծնողներն ու ձեր ուսուցիչները հոգատարութեամբ ու համբերութեամբ միշտ եղան ձեր կողքին։ Գուրգուրացին, խրատեցին, բարկացան եւ օգնեցին, ձեզի հետ ապրելով ձեր ուրախութեան ու տխրութեան վայրկեանները, ձեր յաղթանակներն ու պարտութիւնները, ձեր իրագործումներն ու չարաճճիութիւնները, միշտ ձեզ ուղղելով, որ ըլլաք լաւ մարդ ու լաւ հայ։ Սիրելի տղաք ու աղջիկներ, միշտ եղէք լայնախոհ, ինքնավստահ, շրջահայեաց ու պարկեշտ։ Միշտ մնացէք ազնիւ, անկեղծ, յարգալիր ու արդարամիտ։ Սորվեցէք լեզուներ, զարկ տուէք ձեր գիտելիքներուն ու կարողութիւններուն եւ ձգտեցէք միշտ լաւագոյնին ձեր ընտրած մասնագիտութիւններուն ու ասպարէզներուն մէջ։ Բայց մանաւանդ, եղէք տէրն ու պաշտպանը հայերէն լեզուին, գրականութեան ու պատմութեան, հայ մշակոյթին ու աւանդութիւններուն, հայ դպրոցին ու դատին։ Խօսեցէք հայերէն, գրեցէք հայերէն եւ կազմեցէք հայ ընտանիքներ։ Իր խօսքէն ետք տնօրէնուհին բեմ հրաւիրեց Համազգայինի Կեդրոնական Վարչութեան ատենապետ Մկրտիչ Մկրտչեանը մասնակցելու վկայականներու յանձնումին։ Վկայականներու բաշխումէն ետք հանդիսութիւնը փակուեցաւ Ճեմարանի քայլերգով, որմէ ետք ներկաները շնորհաւորեցին շրջանաւարտները եւ տեղի ունեցաւ հիւրասիրութիւն։ Թէքէեան Մշակութային Միութիւնը կը կազմակերպէ Highlight Walk of Fame DJ Andrew Pololosին հետ։ Տեղի կ'ունենայ Օգոստոս 30 երեկոյեան ժամը 9-ին, Dress to Impress։ Մուտքի գինն է 80 դոլար, խմիչքը ներառեալ։ Հասոյթը պիտի յատկացուի երիտասարդական ծրագիրներուն։ Տեղի կ'ունենայ Թէքէեան կեդրոնէն ներս։ Արդէն 4 ամիս է Դաշնակցութեան Հայաստանի Գերագոյն Մարմնի նախաձեռնութեամբ Հայաստանում գործում է հայրենադարձների խորհրդատուության գրասենյակը, որը միտված է թեթեւացնելու հայրենիք վերադարձած սփիւռքահայերի սկզբնական հոգսերը։ Լիբանանում ծնված եւ մեծացած Ժիրայր Բեջեքեանն արդէն երկար տարիներ Հայաստանում է ապրում։ Հաստատվելով այստեղ, նա սկզբնական շրջանում բազմաթիւ դժվարությունների է հանդիպել, ու նաեւ այդ է պատճառը, որ կարեւորում է գրասենյակի գործունեությունը։ Գրասենյակի նպատակները խորհրդատվությունն է, այսինքն բոլոր այն հայրենադարձները, այն հայրենակիցները, որոնք կու գան Հայաստան եւ որեւէ խնդրի հետ կապված հարցումներ ունին, օրինական խնդիրներ, քաղաքացիութենէն սկսեալ մինչեւ ինքնաշարժի իրաւունք, իրենց սեփականությունը հանդիսացող իրերը դուրս են բերել, երեխաներու կրթության հետ կապված խնդիրներ, առողջապահություն, այս բոլորի մասին խորհրդատվություն տրամադրելն է մեր հայրենակիցներուն։ Հիմա մեր գրասենյակը, օրինակ, ունինք իրավաբան, որ իրավաբանական որեւէ խնդրի պարագային մեր հայրենակիցները կարող են զանգել, կապի մէջ կը դնենք մեր իրավաբանին հետ եւ անվճար խորհրդատվություն կը տրամադրուի։ Հայրենադարձներին խորհրդատվության խորհրդատուութեան գրասենեակը ընդամենը 4 ամիս է գործում, բայց հասցրել է բազմաթիւ յաջողութիւններ գրանցել։ Աշխատանքային ժամանակահատվածում արդէն հասցրել ենք աջակցել երեւի 50 հայրենադարձի, տարբեր հարցերով են նրանք դիմել, ինչպես արդէն մի քիչ առաջ ասացի, լինի քաղաքացիություն, լինի զինակոչման խնդիր, եւ շատ իսկապես ես ուզում եմ շեշտել այս խնդիրը, այս հարցը, որ եթե առաջ մեր հայրենադարձները խուսափում էին զինակոչվելուց, հիմա մարդիկ գալիս եւ դիմում են, որ իրենց զաւակներին զինակոչենք, այսինքն ոչ թե մենք զինակոչենք, այլ դիմում են, թե ինչպես հնարավոր է, ինչ փաստաթուղթեր են հարկավոր, ինչ պէտք է անեն, ուր պէտք է դիմեն։ Կարճ, բայց արդյունավետ աշխատանքային ժամանակահատվածից հետո հայրենադարձների խորհրդատուության գրասենյակը իր շուրջն է հավաքել մոտ 700 սփիւռքահայի։ Նրանք ազգային եւ հեղափոխական երգերի երեկո խորագիրը կրող միջոցառման շրջանակներում ծանօթացան կատարված աշխատանքներին եւ նախանշված անելիքներին։ Այս միջոցառումը հիմնականը երկու նպատակ ունի։ Մի հատը քարոզչական, որ այս հանձնախումբի գործունեությունը լուսաբանենք ժողովուրդին եւ առաւելալ մի քիչ նիւթական, որպեսզի այդ հանձնախումբի գրասենյակի ծախսերը հոգանք։ Հրաչ Ջաբրայանը, ով 2010 թվականից Հայաստանում մշտական բնակություն է հաստատել, տեղեկացրեց Շուշիի վերաբնակեցման հետ կապված իր ծրագրերի մասին։ Հինգ հայ ընտանիքները, որոնք պատրաստակամ են վերադառնալ Շուշի, մշտական բնակչություն հաստատել Շուշիի մէջ, այդտեղ աշխատիլ, իրենց հարկերը այդտեղ վճարել, ես պատրաստակամ եմ անձնապես իմ հիմնադրամի միջոցով իրենց տրամադրել տուն, տան վարձքերը վճարել մինչեւ 5 տարի, եւ իրենց ընտանեկան որոշ ծախսերը, հոգսերը հոգալ, որպեսզի իրենք կարողանան հաստատվել այդտեղ եւ, այսինքն, իրենց ընտանիքները կազմեն Արցախում։ Հայրենադարձների խորհրդատուության գրասենյակը սփիւռքահայերին տեղեկացնում է՝ Հայաստանում դժվարությունների հանդիպելու դեպքում իրենց սպասում են Երեւանի Մանանդեան 20 հասցեում։ Նունե Հարությունյան, Կարեն Պետրոսյան, «Երկիրն այսօրի» համար։